Helo, fe enw yw Chloe, rydw i'n 23 mlwydd oed, a mae gen i gwallt brown a llygau brown. Rydw i'n eistedd o flaen cefnder llwyd a gwyn, a rydw i'n gwisgo top coch. Galwad am bobl greadigol llawrydd yw hwn. Ni'n chwilio am ymarferwyr, mae rai cyfleoedd hyfforddi a dysgu a thal, a rôl farchnata llawrydd. Yn gyntaf, rwy'n mynd i roi trosolwg i chi o'r brosiect Porth y Cwtsh ac yna roi gwybodaeth i chi am 4 cyfle gwych sydd yn ymwneud â'r brosiect hyfryd hwn. Teitl y brosiect yw Porth y Cwtsh. Diolch i'r gronfa cysylltu a ffynnu a gefnogir gan Gyngor Celfyddydau Cymru, mae cynhyrchiadau Leeway Productions, Menter Iaith Rhondda Cynon Taf ac Age Cymru wedi sefydlu partneriaeth newydd i weithio'n benodol yn Porth y Rhondda. Wyddech chi fod y porth mor llawn o weledigaeth, mae ganddo ei greadur ei hun ar blaned Mawrth? Oes, wir i chi. Fesol stryd, mae'r prosiect hwn yn gatalydd i agor calonnau a meddyliau i edrych i fyny a dychmygu ein hunain yn y dyfodol yno, a byddwn yn mynd ar darnau gorau ohonom gyda ni. Trwy sbarduno'r dychymyg i weld y tu hwnt i'r naratif dan arweiniad tlodi sydd wedi cael ei fwydo i ni dros y blynyddoedd, bydd yr ymchwiliad cychwynnol hwn yn grymuso ein cymuned i gymryd y penderfyniadau sy'n fanteisiol iddi hi, yn deillio o'r hyn sy'n gweithio'n wych o fewn ein cymuned, yn ein hannog ni oll i weld y gorau yn ein gilydd, ein ieithoedd a'n cartref, a bod yn arbenigwyr ar ein bywydau ein hun. Yn y pen draw, ein nod ar y cyd yw annog trigolion y porth i fod ymhlith ei gilydd, a'n hatgoffa ni i gyd bod diwylliant yn gyffredin, yn ein plith ni, yn rhan ohonom, gennym ni, ac ar ein cyfer ni. Y weledigaeth yw i adeiladu ar yr hyn sy'n gryf, nid ar yr hyn sy'n wan. Gwnewch beth allwch chi gyda beth bynnag sydd gennych chi.